Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gimana Bel? Cocok nggak bajunya buat lamaran besok? Cocok bang, kayak nganten sunat. Serius gua. Besok lu ikut gua nggak lamaran? Ikutlah. Ya udah, Bella juga mau beli baju ah, buat nanti di acara abang. Dasar cewek, baju mulu, baju lagi, baju terus yang dipikirin. Suka-suka dong. Dadah. Percuma dijodohin, kalau kagak cinta mah ujung-ujungnya cerai juga. Ah udah ah, bingung palaing. Lah, mana tuh Ingwer? Lah, tahu dah. Emang kagak lu kabarin? Udah gue telepon, gue WA juga, tapi kagak aktif-aktif nomornya dari kemarin. Yah, ini mah ngambek dia jatuhnya. Udah pasti berat dia ngeliat ikan nikah sama bos ular kadut. Berat juga sih emang kalau jadi toing. Ya abisnya gimana ya? Serba salah gua antara belain bos apa temen. Lah, udahlah lama amat. Nungguin apaan lagi sih emang? Iya, bukannya udah buruan. Gue pengen lihat Ika didandanin jadi nganten. Heeh, gue juga kan pengen lihat bestie gue didandanin. Ya ilah, orang cakep mah kagak didandanin juga cakep. Iya, tapi tetep aja didandanin kan. Gue dodok lu. Udah ya buruan ah. Sabar ngapa nyak? Mobil jemputannya aja belum sampai. Ntar dah, mabok di dalam mobil. Udah beli antimo belum, Cing? Lu jangan ngeremehin gue, Uk. Gue udah nyediain kantong kresek, puas lu. Lah, ini po, mari bu antimo di tas sama Puyuson. No, mobilnya no. Ayo Cak, kita duduk paling depan Cak. Enak aja lu, Caca sama gue di bangku depan. Lu mekau aja sono di pojok belakang. Buset, jadinya orang yang pacaran dia yang munyain. Udah yuk naik. Mana ya, belum sampai juga tiket ke Balinya. Keburu ngidam diganti nih, jadi pergi ke Belanda. Buset, sabar apa mah? Baru juga sehari dipesen mah. Apa jangan-jangan ayah goro-gorin mama ya? Ayah kan nakalnya sebakul munjung. Astaga, mana pernah sih ayah bohongin mama? Itu yang waktu ke puncak, bilangnya kerja ya. Iya, tapi kan ayah udah minta maaf mah. Percuma minta maaf kalau bakalan diulangin lagi ya. Iya. Yaudah, ayah mau ngopi dulu dah, sembari nungguin tiketnya sampai ya. Awas aja kalau nggoro. Mama sumpahin hidung ayah megar 3 hektar. Buset. Yaudah. Wah, udah kumpul semua nih. Ayo kita masuk. Siapa bos? Ganteng juga bos ya kalau pakai jas. Jadi mau Eke. Lah, Bang Doing kemana bang? Nggak ikut dia? Kagak tahu gue Bel. Udah 2 hari kagak ngeliat batang giginya gue. Ya intinya lu paham kan situasinya. Jadi wajar dia menghindar Bel. Iya sih. Ya udah deh. Udah ayo masuk ah. Lama banget lu pada. Sabar nggak banyak? Bukan ngapa. Gue udah lapar ini Bir. Ayo kita masuk. Tuh begini, ngapain gue dandan habis-habisan kalau dia nggak ikut? Gue udah beli baju bagus, tutor makeup sampai berjam-jam. Dia malah nggak dateng. Lagian apa sih istimewanya si Ika dibanding gue? Astaga, kok gue bisa ngomong gitu sih? Ah, elah. Begini amat ya hidup sebatang samsu. Pengen rasanya punya bini, biar ada teman curhat, teman belapak timpak dondoon di kamar. Tapi gue heran, ngapa susah banget ya nyari wadon. Giliran duitnya udah ada, ceweknya kagak ada. Giliran ada ceweknya, kagak jodoh. Lah, tumben lu ngayab. Somai lu bangkrut lih kalau sama seblak. Bocah kalau ngomong sekata-katanya aja ya. Gue biarin lele lu hidung lu. Buset, kobak kali hidung gua. Lu ngapa kagak dagang CS? Capek gua, sungkem cuti mulu. Lah, biarin lih. Kasihan orang disuruh kerja aja. Tau lah, kerja ngelayanin somai doang, seberapa capeknya sih? Tetep aja lih, kecil gede tenaga orang ada jasanya lih, yang kudu dibayar. Iya kan gue bayar, sesuai pendapatan, Meng. Ya udah, tapi kan dia butuh liburan lih. Lah iya, kan gue kasih, Meng. Ya udah jangan marah-marah lah. Busut, siapa yang marah-marah sih? Gue dodok lu. Lah, sini lu kalau berani. Lah, sini lu deketan. Lah, main berdua-duaan, pakai berantem. Jali Mang yang ngegas duluan. Kagak Mang, dia yang mancing-mancing Mang. Udah, ntar gua dulu pala lu. Iya, kau komandoir, udah pada berangkat nganter bos kau udah nikah. Udah Mang, tadi pagi. Padahal saya pengen ngikut Mang, tapi lagi nungguin tukang paket. Lah, lu ngapa kagak ngikut Mang? Yalah, segen gua, jauh banget. Yaelah, bilang aja kagak mau ngeliat Mpok Ika. So tau banget lu. Ya udah, gua mau balik dulu mandi ya. Ika siapa, Ming? Ika yang ngontrak di Mang Doer. Astaga, Ika yang temennya pacarnya Mang Doer, Ming. Kata iya dia. Yah, dialah. Baru gua mau incer, udah nikah aja. Aduh. Yailah, lu baru ngincer aja udah galau. Apalagi Mang Toing yang udah ngajak dia kemana tahu. Buset. Jadi Mang Toing galau juga dia? Bukannya galau lagi, tapi hancur kayak muka lu. Lah, lu begitu, Meng. Sini lu deketan. Lah, lu lah yang takutan maju. Cat. Jurus harimau menahan berak. Lah, gua juga punya jurus Zeus menahan rungkad. Nyerah deh saya kalau jurus Zeus menahan rungkad. Pergi aja dah. Kak. Masa menang lu lawan anak Zeus? Kak. Udah kak, jangan sedih. Gue yakin bos Kobra baik orangnya. Iya gue tahu Cak, tapi kenapa secepat ini? Ya semua udah takdir kak. Orang tua lu pun udah terima. Jadi gak ada yang bisa lu rubah. Seandainya gue gak terbawa suasana waktu itu, mungkin gue gak bakal kawin muda Cak. Ya tapi nyatanya gimana? Semua udah terjadi Cak. Lu harus terima kenyataan kalau lu harus kawin muda. Gue yakin kok kalau semuanya bakalan baik-baik aja. Bang Toing, Bos Kobra, teman-teman lainnya pasti bakalan terbiasa kembali kak. Intinya lu ikhlasin semua apa yang udah terjadi dan lu terima apa yang udah Allah kasih ke lu. Makasih ya Cak, lu selalu support gua dan selalu ada buat gua. Iya kak, yang sabar ya. Ya udah, jangan sedih lagi oke? Masa calon pengantin nangis melulu? Sayang-sayang tahu make upnya basah. Biarin sih, tinggal make up lagi. Mulai sekarang gua harus belajar ikhlas akan takdir gua. Maafin Ika ya Bang Toing. Semoga abang juga bisa ikhlas dengan semua ini. Amin. Seterima nikah dan kawinnya Ika bin Bapak Gojali dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Gimana saudara-saudara? Sah. Selamat ya kak, semoga takdir Allah lebih baik dibanding ego gua yang terlalu memaksakan kehendak. Dan semoga gua bisa lebih ikhlas setelah menerima kenyataan bahwa lu bukan jodoh gua. Gua bakal buka lembaran baru yang gak ada tulisan sakit hati di dalamnya.